Welcome back to the YouTube channel. Malawi camera zakulu. Sorry for the updates. Ma updates ankondo anachita kuti tinaandila kaika ujini pang'ono. You know, pamene timapereka update ya Russia kubwezera ku Ukraine, tinapereka nthuti ma videos timene mabomba amagwa. Nde anazati pasaka 24 hours kuti apange check, apange review video, then afterwards kenako atiyankhe. And atapanga review video ija kenako anatuza kuti actually zama bombazi sizili appropriate kwenikweni kuti muzipanga post. That means titakuyankhula kumano kuti tilongosole za mabomba omwe akugwera kuti kuonetseni kuti zikukhala bwanji, nde kuti tikatero ndi mistake kama kuti tilakwa. Nde anyway, kwenikweni timadikiriranso kuti zonse zitheke, timvane kuti tisiyana pati. Nde after kenako tizipitiliza kuti nkhani zathu zikuyenda bwanji. Nde pano tadziwa sopano kuti choyenera kuchita njiyotani. Nkhani ili apa ndiona kuti tizikamba komano tipanga reduce kwambiri ma videos so tizipereka yayi ngakhale kuti ma videos yo alipo. Nde nkhani ili pano ndiyokhuzana ndi Russia chimodzimodzi idakathibulabe Ukraine kwa size yakuti anthu ku Ukraine ayambano kulira kwambiri kuti ananga bwanji zikupezeka kuti mabomba akupita pena paliponse, kaya mzipatala, kaya m'masukulu, kaya m'machani. Russia ikungosakadza. Russia si kumaonanso kuti malamulo ake ndi otani kapena nde poyambirira paja anaponya mabomba aja, then anangopanga sanapangeko target ku military base ineliyonse yayi, amango phwasula kumene kuli mahotelo komanso residence area kumene kumakhala anthu. Ndeno zinafika panena kuti Russia mama wake inazagwetsa Ukraine inazaphwasula kama kuti inazaphulitsa ndege yodula ndithu ya Russia. Ndiye Russia inazana kuti iyayi ifeso ngati matero tibwezeraso kwinaso. Koma noze sezi zikuchitika ngakhale kuti deal imene adapempha a Ukraine yona kuti tisinthane ma prisoners, deal imene ndithu ikuchitika ndithu Monday inachitika deal, ma prisoners asinthana ndithu a Russia apita ku amene anali aku Russia apita ku Russia, amene anali a Ukraine apitaso ku Ukraine ngakhale kuti siwonse atsalirabe anthu enaso, asilikali ena amene anagwidwa ngati ma prisoners atsaliraso. Lero kukhalaso prisoners exchange. Leroso asinthanaso ma prisoners a Ukraine apita ku Ukraine, a Russia apitaso ku Russia. Ndebe ngakhale kuti zonse zikuchitika kuti akuphwasana koma kusinthanako ndithu kukuchitika ndithu ku maiko awiri amene wawa. Ndiye pali Russia ndithu inachita inapanga hack system yawo ya kwa Ukraine, apeza kuona kuti pali malinga loti president wa Ukraine afuna ndithu athawemo mudzikomo chifukwa ya ma report akuona kuti Russia yapita mpaka na nkati ndithu nkatikati yalowera nkatikati ndithu mukapito city mwenemwene ndikumene ndithu ikuphulitsa kumeneko mabomba panopa ma missiles, mabomba zikuzukulu zimachedwa ma missiles ndi zimene zakuweza kwana 7 zimene aphulitsa zikuzukulu, komanso ti ma drones ndi mpaka na 300 nchakuti. Ma drones 300 nchakuti akuphulitsa pena paliponse moti anthu akukhalira nthawi zonse kubisala paja amakhala ndi zimashedi zimene zimanga kuti azibisaliramo. Nde ndithu anthu akubisala kuti akubisala ndithu kumene koko. Anyway, nkhani ina sopano imene ndi sopano ndi akurasha. Nkhani ina sopano ndi nkhani khuza ndi Iran komanso tisanapite ku Iran tena kuti apa Putin wanyasidwa kwambiri kama ndi walusa kwambiri ndi zomwe Israel ikuchita, chifukwa Israel yatumiza mabomba, yatumiza zida ku dziko la Ukraine. Pavuraro. Anyway, yes, Israel yatumiza mabomba ku dziko la Ukraine
kuthandizira kuti Ukraine iphwanye Russia. Moti Putin waonetsa kusakondwa ndi mchitidwe umenewu. At the same moment, zapezeka kuona kuti Iran yapanga hack system ya Israel kumene atenga kuzisisi zonse za nuclear yawo 1 2 manso apeza zinsisi zimene Israel ikufuna ipanga chifukwa Israel kwenikweni ifuna ipange attack Iran mmalo amene muli nuclear weapons kapena kuti kumene kuli uranium. Nde Iran yanenetsa kuti information imeneyo after madziwa ana kuti information imeneyo ayipanga leak kwa anthu awo onse aona zoti Israel zimene kufuna ipange, komanso achenjeza kuti ikangoti yapanga zimenezozo, ikangoti yayesetsa kuphulitsa kaponya bomba kumalo amodzi amene kuli uranium wawo, ndiye akuona zoti atipene pandithu aona mazangazime akuti awathibula moyipa moja kwambiri maIsrael ameneyo. Pamene tikuyang'ananso ubale winanso pakati pa Iran ndi USA, zikupeza kuti Iran inatumiza amati ofa zokhuzana ndi sanapange disclose, sanaonetse kuti muli chani mmene momwe, komano Iran inatumiza kalata kwa Trump adawerenga ati panali zimene amakambirana zokhuzana ndi kama conditional za nuclear deals, ndi Trump so wakanaso kuti ayi ife zimene zitipanga ati chifukwa zimene akufuna Iran izo ndi zinthu zoti sizingatheke. Ndebe ukwakula mtima Iran iso pachana kulaso mtima kuti iwo sangakwanise kuti asiye kupanga enrich uranium wawo. Ndebe pakadali pano pali mpungopungo ukulu kwambiri pakati pa maiko amene wawa. Nde nkhani inaso imene tingaonjezerapo ni nkhani yomwe ndithu should be ya Israel imeyo makamakanso kumbali yokhuzana ndi ku Gaza kumeneko ndithu akuphulitsa mabomba aja, ndipo akuluakulu ma civilians makamaka kumenekoko si ali pachiphinjo chachikulu kwambiri. Ma civilians anthu amba chabe ndithu Gaza ali pa mavuto ochuluka kwambiri chifukwa cha zomwe Israel ikuchita ku dziko limeneli. Ndiyebe pali chipwirikiti chikulu, ngakhale kuti koma chipwirikiti chikulu kwambiri chikupezeka kumeneko ku Ukraine chifukwa panopa zafika pa wesi, like wesi yenenija. Nde anyway guys, nkhani ndimeneyo ma updates tiziperekanso setinati apa timangofuna tikhanga tibwera tupanga review mbuyomo zimene zinachitika mbuyo pakanthaya kaka kana kafuta wadzi kana kuti zipitilira. Nde apa tizingopitilira ndi ma update mulungu akalola tiziyankhula ndithu pafupi nkhani okhuzana ndi zimene zikuchitika around the world. Guys, thank you so much. Takuyendera kwambiri inaso ntuli mona makumbu sasa uri mapute tankhona kuti zokhala banje. Yes, kwambiri kwake. That's we proud of you kuti matitsatira, and so yeah guys, always makhala pompo. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.